Burung banyak banget dah. Ampun gue bilang. Sekarang bagus juga padi gua dibandingin sama tahun kemarin. Padi gua gabung semua. Nah, sekarang gua bakalnya panen. Mantap luar biasa gua hasil panen. Si Jabri kagak tahu gua punya sawah di sini, punya ternak kambing juga. Kalau dia tahu si Jabri bahaya ukurannya. Nih kalau begini nih. Hasilnya mantap bener makanya. Jabrik, Jabrik. Kalau panen mantap, gua beliin motor loh. Yang pantatnya gede.